Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjupon. Boreng ang hoy DFO Forester Klembang Puatum inut pen inut along tangka ke hang thap aret ajok bang hini WSCD ari deng kaching nang Dhubri District Arlo Divisional Forest Officer DFO bang hini atum aphan Theman Arni Vigilance and Anti-Corruption Directorate asai phu atum kenepon Bangso DFO Chokomar bang hini aphan kenep nangkok athiki tangka kereng suri kre pholapen suri phokep kedeng dun mate ke endun amek angno ke thek dun longlor ajok alang litum aphan Vigilance and Anti-Corruption Directorate asai phu atum neponlo Bangso atangka kaike amata sangti amoholder along pensi lapuson atangka ke endun vera joksi sangti moholder atumta kitu selet se aphi WSCD atum aphan birta pinangkok lopuse birta chinidun kachingnang cek atum aphan Zual Islam lapen seheba Sultan pusi bang thekpon Sonsi Dhubri District arlo ke damtang arni pensi tame penang o Vigilance and Anti-Corruption Directorate site ho atum along kachingnang dopon olosi tame non anke kapheripon ang thek abelang pusi cherok tok arat atum pen chethanpon News Desk Report, Karbi Anglong News. Bukajan apherang ke banghini supari alam kipen pulis arideng kachingnang. Kedam tang ciklo Johnny aprang malong bukajan dilai khot khoti bor pothar lapen kaprek adim along ongdung aron re barmis supari nepon longlo lasopen Assam along ri along kahuri side kowe akreng mate barmis supari alam ki keklang BJP klembang lachit gogoi lapen atasu klembang Milan Borguhai atum aphan pulis at nepsi karju pater tok pidopondo lapenan parta phone audio clip mate call record viral along amen ke klangdun bukajan along pherangke klembang phu banghini ND24 pherangke Kalyan Borguhai lapen simanta lahon atum aphan pulis atum karju pedoponji pupen banghini ta ciklo Johnny sosepen ke katche patu bomsi Guwahati High Court along bel aphan chebor ibomlo Sita halapu pulis atum penta kiri asai ington te pin pen ajok kedam tang ni phai ingora troxi arni dipu along ingnang ponsi dipu SP asai hempi along ponlo lapen puthot court along anpale ponlo laso pen puthot pulis atum karju pater tok aphan wanthusi karju pedupon bomlang pusi berta ribdun long bukajan pe sarkurube Karbi Anglong News Dolamara Bapuram Tokbi Arong Along Pijo Kapang Reng Aseke Kepadupon Karbi Anglong Dormaus Council Arum Kedo Industrial and Commerce Department Ahin Pen Pini Nikep Kepleng Lakhai Inkora Trok Darbagore MSC Constituency Kepalo Lakhai Hini Dolamara Bapuram Tokbi Arong Along Pijo Kapang Reng Aseke Pedoponlo Labang Solong Industrial and Commerce EM Prabhat Chandra Taro Lapen Industrial and Commerce Department Pen Additional Director Mina Terang Piatum Chetong Dunsi Mesen Pen Saipachun Ponlo Bang suamai long koson pen si pijo kapang reng pen ali kache palong ponji aphan beneficiary atum aphan klardak pen aluhi atum pen than paklar pon Bang so asike amai long VDC member John Kathar pen chenglok rong asar Bapuram tok bi lapen penang an beneficiary atum pen chetong do Education EM Richard Tokbi lapen Industrial and Commerce Department EM Prabhat Chandra Taro aphan sitami lason kaching thor asai kevan pithek apot jasimet Bapuram Tokbi arong aradatum kachoro pipa jerpon Kajirong apen ruisaningti Karbi Anglong News. Kalang lo dak pini pen nikep plenger lo nilitum Industrial Department pen lo la beekeeping village anta nilitum ke declare je fancy non prangkama thalo la dak pini dak arong aratum nang charle dun interest do bang nilitum da nengarong lo ahok la bang tai si awar sai lo laso beekeeping pen mate pijo pangreng pen sami pinang ana market veludu non ke organic mane ekdom original hedi laso pijo lang bang non market long kilong le siki ong lo lasi ahok per bang ke la bang tum pangreng thek lo bule market do ulo ladak pen pinang an boridun lo polotang te pinang an anengkan sipen pinang ana poisa atangka lak pen sami tum cepang rum dun longi sawar saidu lapen alal tu mak capital abe bustami industry department men pina ana lundu lahe luna long sami alal tu pini certificate en lo certificate ended pen sami muafia project nang bonai nang ko lahe lun apply lo pulutang te alal tum lun kilong pen sami la so a business abang piju ko pangreng sai akambang alal tum cepat hilong ko pabat pon long la taisa kimiang theklo bharat sarkar pen pinang ana kirap du lahe lundu la se industry and commerce office long wangra aneng ke hang tum du bulda dak local MSc pen chingki chingwaira
labang so list nil tum long lo polo te alang tum phan lon ke palong piji phan bang nil tum bori pipo ala so teng pen nil tum pingkhar teng pen tum ta bori thek lo bote aneng hang bang do lo polo la an so se la kithi alang tum lemon jib se nil tum ta neng thepon lo tani la commerce and industries department mo pinang an kaching thora saya mo ta do la sona tasala BKP pen check lo kapre ka saya mo ta do la se do lo la se la hai kachini kang tung du bulden nil tum industry office long wang nang po hadak la nal tum local emisi tum pen chingki chingwai ra apor ki pinai po bang phan pulo tang la local emisi through pulo tang messenger athema munit do ke bang almost 3 pen ke bang kuma phan se la so apor hud priority pinai ma laso ta kasik sak do ko thik la se through local emisi through pen wang pulo tang te dak na le tum local emisi lo Karbi Anglong autonomous council honorable EM education department in charge research top ya ke hailo alang li jong se nil tum phanang pachini lo pol de nili homosti pen bang kevin koi krepo abang phudu lahaya scheme of thana chini kang tung alang nil tum phanang than lo bolte hoyto pini pinap isi adet nil tum than po la so adet ating bensi hang po la so arni pen bang ke nil tum PowerPoint pen saminil tum presentation tami nai tami nil tum piun po la so hut ke alang tum clardak pen pp our size duma hala so arni selal chini po nono bang shortly ningje bom sami clardak de det kedi la selal PowerPoint presentation tum la clardak Ingnam raikom sai khiatum honthe meme marat asikari banghini aphan kyangnang pon Lamding forest avai kang arlo along ingnam raikom sai khi atum kiri kakorok pedopon bom ahut banghini amuni datum aphan honthe meme ingnam api amarat aphan kapathi atum pu honthe ponsi banghini aphan ingnam raikom sai khi atum pen nep ingnang ponlu alang litum arideng along pen ari pen kaselam pon ahele arisim longpondo kachingnang chek banghini aphanta santos gwala lapen raghav gorpusi pangthek pon alang litum aphan non amat ki investigation asai dengpon bom lang pusi ingnam raikom sai khi atum pen pachetak pon news desk report Karbi Anglong news Ningkan pharu isira plike brapho asarpi along Dwarbaguri press club abitonga tumpen kahumridam Non malom akai ahut munit atumke ningkan pharu isira plike brapho arta munit atumke abi sitami lason si lakhain gor trok Dwarbaguri emisi constituency angkang Deitor police station ke parlo ronglang sek basaterang arong amikar karlitang hemari terang achor there teron pike pining an ke ningkan pharu isira plike brapho pleng etlo lapen ke kopai ke mipen ajok non puan ta pier the dodun bomlang Asu selet anta cethek kanglong laplo sitami amekta chechar chepin anlu anota ingthong pik anlu lapu arta ke onga sarpi aphanta ke theki ding atum rabdam belang pusi asopo akleng sarso terang pen pherang kya thengnu nangchi thandun sitami asopo akleng pen kaning jepon ke local MSc mate education EM Richard Tokbi aphanta sorsarno athema majokta EM Richard Tokbi aphan thanlong lelang apot alanglita chini ni detlo pusi ningjepon lapenjong si labangso pimati nilipai aphan nangrabji pulote pe kar ompen poisa kerengle nang piasonti mesenji pusi kachoningri pedupon dia tum la dagla Deitor kachari tum la leader ko chikron kana humri re entel asu selat anta dulu ma asu selat ke dulu asu selat mane nisumar aphan ke asuning dog lage akale asu selat lage hala ni sumara so bangka susilat asuning le di kenangan angka de asuke suning do susilat suning we alu galang ya pune ladak hem chu buci lu pupeng ladak rong los dulu ke di da rong los do ante dak rong ko pilo ha basatera lasi mane nang rap tha puya lah he lasi la lokelam si atum ba mane ni atum la MDC ba MLA MMP rahaya tu mason pinira pason te alang ni tum ta pipen anang malong akhir jume dopo aku sarpita la bangsone ke wan pipu sarpia long penta asal ithe ba akhir jume ke alang ni tum long po Sitano banggalan no dam tangan na banggawi. Awila. Komiti lokal komiti asal tawelang. Lokal MDC tawelang. Pahala MLA tangho, MP tangho.
Aha bang kele ke hiluwing alam na. Tasli langnipi Deitor Municipal Board arai along jus alang ke jorpo. Munit akai along arnam akopai kepi kaprek komat neke boreng awar saisi choklem dun komat neke hajira chongdat komat neke dukan chobi pensi hemri chelana ipensi asumar atomaphan chelana ido lason si lakhain kora throk dwarbagori emisi constituency angkang Deitor police station ke parlo bapuram singnar arong amekar babu singnar achor tasli langni pike therakre phere re pensi Deitor municipal board adong along jus alang ke jorpon lake glass isi pen sika kep ansi lapen ke tasli langni pike jus chotle ke jorpon kali hotel sitami dipon lasi asomar hemre chelana ido lapen lapu jus ki jun vek atumta jun me sen pusi nangche thandun lasi non barla apora hutke kaiketa jorpon verji pusi chethanpon lapen arnisi angbong jus pen lok suri ke thom an long pon puta tasli langni pi pen chethanpon